Yn hyb y gwyddonwyr, fe grewyd y byd, mae tua 4 biliwn a hanner o flynyddoedd yn ôl, a hynny wedi'r Big Bang wrth gwrs. Miliynau o flynyddoedd wedyn, fe ymlusgodd rhyw greadur debyg i lyffant o'r môr, a phenderfynu byw ar dir sych. Yn raddol bach dros filoedd o flynyddoedd, fe drodd y llyffant yn fwnci a byw mewn coedan. Gydag amser, fe fentrodd y mwnci ddod i lawr o'r goeden, sythu, a dechrau cerdded ar 2 droed. Evolution ynte. A dyma fo'r canlyniad I chi. Dyn. Anodd credu'r peth tydi. Fawr o debygrwydd rhwng hwn a mwnci meddach chi. Llai o flew yn un peth. A welis I rioed y fwnci fo sbectol ar ei drwy'n chwaith. Mae'r Daily Post, o'ch Sian. O, ac yn wahanol I fwnci mae hwn yn medru siarad. Ar y lawr wrthwch y gader di Sion. Ac erbyn meddwl, welis I rioed fwnci yn darllen y Daily Post, chwaith. Serch hynny, ar ôl byw efo'r specimen yma am 10 mlynedd ar hugain, a magu trio blant gyda llaw, dwi'n ffeindio mod i'n adnabod yn dda. Yn adnabod cystal nes mod i'n gallu rhagdybio bob gair na fallion ei gego. Gwrandwch ar hyn. Lle mae'r remote, Sian? Lle mae'r remote, dwch Sian? I di si do. Ar lawr wrthwch y gader di Sion. Ac os dwi'n cofio'n iawn I sylw nesa fydd, ydy hi'n amser panad, Sian? Di'n amser panad, dwch Sian? Rhyfeddol, tydi. Ond ei fod o'n medru siarad, tydi'r ddawn o wrando ddim yn berthyn iddo fo, yn enwedig pan mae'n brysur fel hyn yn checio rifau docyn loteri. Llong ofod wedi glanio'n amlwch neithiwr ma'n debyg. O. A 4 dyn bach gwyrdd wedi dod allan ohoni, un yn siarad Cymraeg yn rhugol, medden nhw. O na fo. Dyn clen ofnadwy di'r posma newydd ma. Dyn golygus ar y naw hefyd. O ia. Dwi di mopio fo fod deud y gwir. A wedi penderfynu mynd efo fo I Sbaen o bythefnos o wylia. O na fo. Dwi'n da adal di Sion. O. Anhygoel tydi. O, mam bach! O mae hyn yn rhywbeth newydd. O beth si Sion? Dwi di gael o! Dwi di gael o! O di cael be? Y loteri, Sian! 4 miliwn! Paid a malu. Dwi deitha chdi! Ti siŵr? Dwi deitha chdi! 4 miliwn? O, Sion bach! Be nawn ni fo'r fath bres? Be ti feddwl ni? Y fi bi ar tocyn loteri. Dos di Sbaen efo dy bosman. O, Sion!